nyob Suav puab. Twb yog kuv puag tom nyab Yim Leej lawv los na, nyab koj es lub niag kawm muaj dab tsi os? Niam tais, kuv tuaj mus nram teb nrad xwb os, tuaj peb tug qaib peb tug npua nram teb, kuv tuaj mus pub qaib pub npua na, es koj ho tuaj mus dab tsi tom nyab Yim Leej lawv los na? Hnub ib kuv ntsib niag nyab Yim Leej na, tib tug plhu nphob txuav ho plhu puas nyag xwb ho tib tug ceb muag nyos xwb. Kuv txog txog Yim Leej, kuv tuaj mus xauj seb Yim Leej los tau los has nyab. Los es koj tuaj mus nram nyab Yim Leej los es no niam tais, hnub ib niag nyab Yim Leej nim tuaj hais tib tug niag suab quaj zaws rau kuv hais tias Yim Leej nim tsis zoo lawm, es nim raug neeg phem tos Yim Leej kev no muab nyiaj kaus nqa tag lawm, muab Yim Leej tua pov tseg lawm no es kuv yeej tsis tau paub qhov tseeb li, kuv los hauj lwm ntau ntau thiab kuv tsis tau mus noog tub Tsav Ntxawg lawv li thiab. No yog nyab Yim Leej nkawd tsis xav them kuv qhov nyiaj rau kuv xwb los yog nyab Yim Leej yeej muaj li ntawd tiag na? Koj puas paub qhov tseeb na niam tais? Ua, me nyab cov nyom, muaj tiag no ho. Hnub ib nws twb quaj quaj rau kuv hais tias tus txiv tshuav neb nqi na, es yuav mus no puag pem qub zog cov mus xyuas cov nyuj seb puas muaj tej tus zoo txhem muag no, muab txhem muag ib ob tug os es yeej tau me ntsis nyiaj cia thiab os. Cia li muaj tub sab muab lav poob es cia li tag lub pem kev li ntag ho. Tsis yog tsis xav them neb os, yeej xav them kawg tiam sis cas peem ho ua li ntawd lawm los neb tau zam lub txim thiab me nyab cov nyom. Es nim muaj li ntawd los? Kuv xav hais tias ntshe nyab Yim Leej tsis xav them nyiaj rau wb es nws lam tuaj dag li no es kom wb ncua cov nyiaj rau xwb no. Es yog hais tias muaj li ntawd ces yuav ua cas thiab no? Wb es cov nyiaj es nkawd twb qiv los tau muaj 12 13 xyoo na, nkawd tus tub hlob twb tiav hlo me nyuam hluas nraug li ntawd na, es tseem kom ncua li cas thiab? No mas wb yeej ntev tsis tau li lauj niam tais lauj, rau qhov hais tias no wb ntev tas ntev thiab ntev tas ntev thiab xyov wb tu wb pes tsawg txhais khau lawm na, es tuaj nqa cov nyiaj ntawm nkawd xwb na, es tau npaum li no xyoo es nkawd yeej them tsis tau rau wb li. Yog hais tias no tub Yim Leej tseem tuag thiab tsis tuag los wb tsis paub lauj, rau qhov hais tias wb tsuas paub hais tias wb yuav nyiaj xwb. Yog hais tias muaj li ntawd tiag ces kom nws mus qiv mus txais los rau wb es nws mam mus ua zog los them lawv los mas, ho ntawm wb ces wb tos tsis tau nws mus nrhiav zog ua los niam tais os. Nyab cov nyom, tsis muaj ib tug neeg yuav ntev tau npaum li neb, yuav ncua tau npaum no xyoo, ncua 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 nkawd sib yuav kiag, ces nkawd me tub twb ho tiav me hluas, es tsam no tseem tsis tau them, es tseem ho mus ua sab tsam li ntawd thiab ces ib yam tias neb tshuav nws nqi lauj. Yog them tau, them tsis tau ces ntshe tias tom ub neb ho tshuav nws nqi los ua cas, qhov twg los qhov pheej muaj qhov sab tsam li os. Xyov li tiag, ntshe yog li koj hais los xyov yog ua li cas li os. No rau qhov hais tias yus tej nyiaj na npaum nkaus li tsis muaj chaw cia yus cia li ho yuav muab pub lawv, ces tsam no ces zoo nkaus li poob qhov ntuj xwb no ces yeej yuav tsum yog li koj hais os, xyov lauj, tsis paub hais li os. Yog hais tias muaj tiag li ntawd ces xyov yuav ua cas tsib tau cov nyiaj ntawm nkawd li os. Nyab cov nyom, ntshe puas xav tau li kuv xav, koj los khwv khwv twb tsis muaj neeg txib tsis muaj neeg hu li thiab. Yuav kom Yim Leej nkawd them tau neb ces yuav them tsis tau, tsis muaj hnub yuav them tau li na me nyab na. Yog neb xav li kuv xav thiab no ces ua no na, mus niag nyab Yim Leej los tseem hluas hluas, nws zov tau nws ob tug tub li os. Ces nej cia li, yog nej xav li kuv xav thiab no ces nej mus coj nyab Yim Leej ob nyuag tub los rau neb, los ua yug neb xwb lauj. Ho cov nyom los khwv khwv mus ua laj ua kam thiab ces tsis muaj neeg pab neb ces cia coj kiag ob niag tub, tub Yim Leej ob nyuag tub no coj los ua neb noj xwb mas yuav, es saib neb puas pom zoo li kuv hais os. Yog thiab mas niam tais, no nyab Yim Leej nkawd na, yeej yuav tsum yog li koj hais lawm, rau qhov tias tau npaum no xyoo nkawd them tsis tau cov nyiaj rau wb ces ntshe yuav kawg ua li koj hais lawm xwb os. Kuv los khwv khwv khwv, nyuj twm los tsis muaj tus zov, qaib npua los quaj zig qees nram teb, ho koj Niag tub es caiv nyom los ua laj ua kam, niag neeg ua laj ua kam ces yeej tsis khoom los pab kuv ib hnub li thiab. Cia mam li mus sib tham seb ua cas lauj. Kuv yeej xav hais tias puas chawj es cov niag tub txom nyem ces kav liam no, tab sis koj niag tub tsis tseev li, koj niag tub hais tias kuv tej nyiaj no nim tsis yog nyiaj los ua cas, yus twb khwv khwv thiab tau thiab kom cia mus tsib kom tau xwb no, tab sis mas yeej paub hais tias yuav tsis tau niam tais. Ces cia wb mam sib khoob khuab, yog hais tias koj niag tub ho pom zoo li ntawd thiab no los mam mus coj ob niag tub los rau kuv txib kuv hu es los ua rau wb noj ces los ua kuv luag ntaus nqi rau ntawm cov niag nyiaj ntawd xwb los xyov yog ua cas hais tias. Ua ntawd na, me nyab caiv nyom na, ua kuv hais os, kom Yim Leej lawv them tau neb ces yuav tsis muaj hnub yuav them tau li lawm ntag. Ces kom ob tug me tub los nrog neb nyob es neb tau txib tau khaiv thiab los ua yug neb xwb lawm. Neb mus khoob khuab zoo zoo, sib tham zoo zoo, mus coj Yim Leej ob tug tub los nrog neb nyob xwb os mog, los nyob ntaus nqi xwb lauj, yuav kom tau yus lub siab xav mas tsis tau li os. Es kuv los tham li ntawd rau koj, koj yuav maj mus nram teb heev ces kuv lawm li ntawd na, mus ua tib zoo mus sib tham seb puas xav tau li kuv hais os. Ua li ntawd mas cia mam li xav seb ua cas, koj niag tub los tsis nyob li thiab ces twb nrog tham tsis tau, nrog sab laj tsis tau li thiab ces cia mam li mus xav seb ua cas. Yog hais tias ua li ntawd no los yeej kawg qhov koj hais ntawm koj xwb os, es kuv maj nram teb ces kuv mus lawm, ho tuaj xyuas koj niag tub thiab. Ua li os me nyab, ua li kuv hais ntawd na. Ua li os. Kwv, nce kuv nrog koj tham peb los. Koj yuav tham dab tsi na? Kwv, twb yog tias kuv tuaj tham hluas nkauj neb zos no na, tab sis kuv tsis paub li. Kuv thiaj nug koj hais tias hauv neb zos no puas muaj hluas nkauj thiab poj nrauj poj ntsuam ib tug hais tias zoo tham zoo yuav coj mus ua nyab ne kwv. Mas muaj thiab, tiam sis ntshai tsam hluas lawv tsis kam tham koj xwb os. Tab sis mas peb kuj muaj ib tug niam tij thiab mas, peb tus tij laug nyuam qhuav xiam tau tsis ntev no es koj sim mus tham seb neb puas sib nyiam li cas. Li ko los kwv, yog li ko no nej tus niam tij ko nyob hauv zos no thiab los? Nyob hauv peb zos no xwb os tij laug. Peb tus niam tij ntawd mas tseem hluas thiab tseem zoo nkauj thiab os, nws nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb, es koj lam pais saib seb koj puas nyiam mas. Ua los, es kwv, ua li koj puas paub es hnub no nws puas nyob hauv tsev lawm? No es kuv pom nws tawm tuaj lawm thiab, tab sis mas tshuav nws ob tug me nyuam ces tej zaum nws mus ib chim nws los es ib chim koj mam tuaj xauj seb nws puas tau los mas. Li ntawd los kwv, yog li ntawd ces ua tsaug na, es kuv pais lawm. Li ntawd. Es me tub, koj tuaj no es koj lam tuaj saib koj yawg laus wb xwb los yog koj tuaj dab tsi na? Phauj, yog mas, no caij no yog tij laug twb muab ua tag ces kuv thiaj tuaj saib yawg laus neb xwb os, thiab tuaj yos ua si xwb os. Ua los es koj tuaj saib yawg laus wb thiab koj tuaj tham hluas nkauj ua si xwb los me tub? Es yog li ntawd no es koj puas tau tham tau tug hluas nkauj es ho xav yuav thiab na? Yog phauj, no me nyuam los peb tug thiab ces twb tham tsis tau ib tug tseem ceeb li los mas. Os, los tseem nrhiav tsis tau leej twg haum siab thiab los? Es me tub, yog koj nrhiav tsis tau leej twg haum siab thiab no koj kuj lam saib peb niag nyab Yim Leej, peb niag nyab Yim Leej no kuj zoo thiab mas, thiab peb niag tub Yim Leej nyuam qhuav xiam lawm os, no tsis tau muaj hluas nraug thiab es koj tsis lam saib koj puas nyiam mas, nyiam ces lam yuav peb niag nyab Yim Leej mus hlub koj cov me nyuam mas. Li ntawd los phauj, tus ko ces ntshe yog tus puas tab es kuv ntsib niag hluas nws qhia rau kuv tias muaj ib tug niam tij tij laug nyuam qhuav xiam no ntshe yog tus ko xwb lauj es phauj. Es lawv lub tsev nyob rau qhov twg os? Os, es pas tas twb muaj ib tug tub hluas qhia koj los, yog li ntawd ces tej zaum yog tus ntawd xwb os me tub. Es nyob ntawm peb qaum tsev ntawd mus tom ntej tod xwb mas, koj mus ntawd tod ces pom xwb os. Os, los phauj, nyob ze ntawd xwb los? Li ko ces kuv mus xauj nws ib pliag tso kuv mam rov qab los. Ua li mas me tub, es nyob ze ntawd xwb os, tab sis mas tos me ntsis kuv nrhiav mov koj noj tso mas tsam koj tshaib plab ne. Twb noj tas mam tuaj phauj, kuv pais ib pliag zoj ces kuv los lawm. Os, yog li ntawd ces mus tsuag ib ntsis los na. Li ntawd. Os, ntshai tsam niag me tub no ho tsis nyiam nyab Yim Leej xwb os, xaiv hluas nkauj li. Yog hais tias nws nyiam nyab Yim Leej na, nws yuav nyab Yim Leej mus tej zaum nyab Yim Leej yuav mus hlub tau nws cov me nyuam. Yog tias nws kam yuav nyab Yim Leej no ces tej zaum yuav zoo thiab os. Ub, koj tuaj me ntxhais. Kuv niam ne kuv txiv? Koj niam tsis nyob lawm os. Txiv, ua cas kuv tuaj zaum twg los yeej tsis ntsib niam li, kuv niam mus ua hauj lwm dab tsi lawm na? Koj niam wb ob leeg xwb ces wb tsis muaj dab tsi ua ces koj niam mus ua zog lawm os, es koj niam mus ntxov ntxov lawm os, es koj tuaj tav su no ces tsis ntsib koj niam li os. Li ntawd kuv tuaj zaum twg zaum twg los tsis ntsib kuv niam li, yog kuv niam mus ua zog los? Txiv, kuv tuaj no ces kuv xav tuaj nrog niam neb tham peb los ua cas niam tseem tsis nyob thiab? Ntxhais, koj muaj dab tsi los hais rau kuv xwb los mas, yog koj xav ntsib koj niam mas koj tuaj nrog wb pw kiag ib hmos koj thiaj ntsib koj niam os, koj niam mus hauj lwm ntxov ntxov li os. Muaj hauj lwm dab tsi no nrog kuv tham xwb los tau. Txiv, kuv tuaj no ces kuv tuaj qhia rau kuv niam neb tias vauv ces vauv twb tsis zoo no, es tam sim no tsis muaj nyiaj them phauj lawv li, phauj lawv tsis tseev li, phauj lawv yuav tias kom wb cia muab kom tau nyiaj rau lawv xwb. Kuv tuaj nrog kuv niam neb seb neb puas tshuav lawm, yog tias neb tshuav no ces neb muab rau kuv coj mus ntxiv rau phauj nkawd. Ob hnub yog tias kuv mus khwv tau los ces kuv mam nqa tuaj rau neb no txiv. Ntxhais, yog vauv tsis zoo yog tim li cas na? Txiv, twb yog hais tias vauv mus puag pem qub zog, vauv mus muab vauv cov nyuj muag ntshe vauv nqa nyiaj ntau ntau los muaj neeg phem los muab vauv tos kev thiaj coj vauv mus tua los, es neeg phem twb muab cov nyiaj nqa tag, tsuas tshuav vauv lub cev tuag lawm xwb. Yog los Vaj Kaus lawv tuaj hais rau Hlob Nkaj lawv tias vauv ces twb tsis zoo lawm, tam sim no ces tsis muaj vauv li lawm, es tshuav kuv thiab ob tug me nyuam lawm xwb, peb twb tsis muaj nyiaj ntxiv rau phauj lawm. Yog tias kuv niam neb tshuav no ces neb ho muab rau kuv nqa mus ntxiv rau phauj lawm. Ub, me ntxhais, yog qhov tsis pom vauv los no ces yog muaj neeg ua phem rau vauv li ntag los? Es koj niam wb tsis muaj ne, yog wb muaj mas wb muab kiag los mas, koj niam ces niaj hnub mus ua zog xwb es wb twb tsis muaj ib kis nyiaj li os me ntxhais, es yuav ua cas pab tau koj? Txiv, yog tias kuv niam neb ho tsis muaj thiab ces ntshe kuv yeej kawg tau mus ua zog lawm xwb os. Me ntxhais, txhob quaj me ntxhais, phauj lawv pam xeeb yog phauj lawv diam es kav tsij mus thov lawv kom lawv ncua ib ntus los mas, ua cas lawv niam ho yuav tsib tas npaum li thiab na? Twb pam xeeb yog phauj diam ne, es thov lawv ncua ib ntus es txawm tsis muaj los mam li mus ua zog them lawv los mas me ntxhais. Txiv, kuv twb mus hais phauj nkawd los, kuv mus hais phauj twb kam kawg tab sis mas yawg laus tsis kam, yawg laus hais tias li cas los kom kuv kav tsij them kom tau rau yawg laus nkawd no xwb. Xyov kuv tseem mus qiv qhov twg, yog kuv niam neb tsis muaj ces cia kuv mam li mus qiv seb ho qiv lawv leej twg, yog tias qiv tsis tau los cia kuv mam li mus ua zog kuv txiv. Txhob quaj, txhob quaj es los tsev, los tsev es los nrog koj niam pw ib hmos es ua mam li sib tham seb zoo li cas na. Es yog hais tias ho tsis muaj los mam li mus qiv mus txais tom tej neej tej tsav rau los mas me ntxhais, seb puas laib os. Txiv, es yog tias kuv niam neb twb tsis muaj ces txawm tau kuv niam los txog los yeej tsis tau ua qhov chaw nyuaj neb ces kav liam, kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv rov qab los kuv mam li mus qiv mus txais seb laib leej twg os. Quaj me ntxhais, vauv tsis los lawm los puas chawj es txhob quaj, txhob nco nco vauv thiab, rau tshuav lawv tej niag tog nqi los mam li mus nrhiav them, txhob quaj me ntxhais, mam li ua zog them lawv los tau na me ntxhais, txhob quaj quaj mog. Ua li mas txiv, yog li ntawd ces kuv niam neb twb tsis muaj thiab ces kuv rov qab mus nrhiav seb puas tau nyiaj them phauj lawv kuv mus tsev los. Ua li os me ntxhais. Ub, vauv es tsam ho mus ua dog ua dig ua li no lawm thiab es tshuav cov me ntxhais, kuv tus me ntxhais mus ua ntsuag, yuav ua cas wb niag laus es laus laus li no lawm thiab es pab tsis tau me ntxhais, me ntxhais yuav ua cas lauj me ntxhais lauj. Kuv niam mus puag tim peb tes laus thiab peb yawm laus nkawd tsis tau los xwb os. Tub, koj niam mus tsawg hnub koj niam mam los tsev os? Kuv niam qhov mus tag kis no xwb os, ntshe tam no twb yuav tsaus ntuj ces kuv niam twb yuav los lawm. Es li ntawd koj muaj dab tsi nrog kuv niam tham os? Tub, twb yog kuv tuaj saib koj niam nej xwb os, koj niam tsis nyob ces kuv rov qab los. Ces hnub tuaj txiv ntxawm. Koj tuaj los, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Twb yog tias kuv tuaj ntawm kwv tij niam tias koj los tsis muaj neej thiab, kuv los saib koj seb puas sib nyiam no kuv los xauj koj xwb os. Li ntawd los, yog li ntawd ces nyob ntawm koj, kuv mus nqa tog tuaj wb zaum tso wb mam tham. Es koj tuaj nrog kuv tham no, koj tsis muaj poj niam los cas koj ho tuaj na? Poj niam ces yav tag los muaj kawg los mas, tab sis no txoj hmoo tsis zoo mus xiam los. Twb yog tias kuv tuaj yos ua si no, tuaj txog tom niam tais lawm, niam tais lawv hais tias koj tus txiv nyuam qhuav xiam, kom kuv los xauj koj seb wb tham puas sib haum no, kuv thiaj los xauj koj xwb os. Koj tuaj saib kuv los yeej zoo kawg lawm mas, tiam sis mas kuv tus txiv nws nyuam qhuav xiam tau kaum tawm hnub no xwb es tseem nyuaj nyuaj siab es tseem tsis tau xav mus pib lub neej tshiab os. Es yog hais tias tuaj los yeej zoo kawg os, kav tsij tuaj hli puav kom sib paub zog no, muaj dab tsi los mam li tham, ho yog hais tias yuav yuav los mam li yuav. Yeej yog li koj hais ko kawg los mas no, vim tus txiv nyuam qhuav xiam ces yeej nyuaj siab kawg os, tiam sis kuv xav hais tias xiam lawm ces yeej tsis rov los lawm es, yog tias kuv tuaj yuav koj no koj puas kam mus nrog kuv pib kuv lub neej os? Koj hais los yeej yog kawg los mas, nws tuag lawm ces txawm hais tias yuav nyob tau pes tsawg xyoo los nws yeej tsis rov los lawm, tiam sis mas kuv tseem nyuaj nyuaj siab es cia kuv xav ib ntus tso, muaj li cas los kuv mam li teb rau koj. Koj txhob hais li ko mas, no kuv xav hais tias txawm koj nyob ntev los yuav ua nyuaj rau tej neej tej tsav tej kwv tej tij xwb. Lawv hais tias cuaj lub hnub qub tsis cuag ib lub hli, cuaj leeg tub tsis cuag ib leeg txiv. Kuv xav hais tias wb lub neej mus tsis kawg lawm ces cia wb mus sau neej nyob ua ke seb ploj qaib puas caij nceeg no. Es cas tus Hmoob pem koj tuaj nrog kuv niam tham tsi na? Ob, tsis paub li, me kwv Tub Pheej, xyov cas niag Hmoob ntawd pheej tuaj nrog kuv niam nyob li os. Tsis yog kuv tsis tuag, cas tus Hmoob ntawd yuav tuaj yuav kuv niam, ntshe tus Hmoob ntawd thiaj tuaj nrog kuv niam tham tham pob. Me kwv Tub Pheej, kuv ntshai tsam ib pliag kuv niam tham tham niag Hmoob ntawd, kuv niam thiaj yuav niag Hmoob ntawd lawm, wb yuav ua li cas? Yog tias kuv niam yuav niag Hmoob ntawd ntshe wb yuav mus nyob qhov twg thiab leej twg yuav hlub wb os? Kav liam me kwv, ces wb mus nqa dej xwb. Yog los mas, yeej yog li koj hais kawg os. Yuav nrog tej neej tsa nyob los yeej nyob tsis tau thiab nrog tej kwv tij nyob los yeej nyob tsis tau, ib hnub twg ces yus yeej yuav mus xwb os. Tiam sis mas cia muab kuv tus txiv lub kauj daws kiag tso, muaj dab tsi los mam li tham tom qab. Ua li los mas, ua li koj hais os. No kav tsij muab koj tus txiv lub kauj plig daws kom tag tso es, li plaub tsib hnub tom ntej no ces kuv rov qab tuaj, kuv cov kwv tij ces tuaj hais koj lawm xwb os. Rau qhov hais tias kuv tuaj saib koj no los kuv yeej nyiam thiab txaus siab rau koj lawm. Tias hnub twg kuv cov kwv tij tuaj ces koj cia li nrog kuv mus xwb na. Ua li los mas, cia muab kuv tus txiv lub kauj daws kiag tso es, yog hais tias koj muaj siab tiag ces koj coj koj cov kwv tij tuaj ces kuv nrog koj mus lawm xwb los mas. Ua li ntawd los mas, no tsam no los lig thiab kuv twb los pom koj lub tsev ces kuv rov qab mus los ib pliag rov qab los nrog koj nyob dua, kuv tsis mus no. Ua li los mas, ua li ntawd ces mus tag koj ho los. Tab ces kuv pais os. Ab, cas yuav nyuaj siab luaj li lauj. Yog hais tias yus tus txiv twb xiam lawm es ho lam muaj tej tug ho lam nyiam rau yus ho yuav yuav yus no, kuj xav yuav kawg thiab. Tiam sis mas ua cas kuv tseem tshuav kuv ob tug tub thiab tshuav phauj lawv tsheej tag nuj nqi xwb es. Yog hais tias kuv yuav nws, nws puas kam pab ntxiv rau ne? Thiab kuv yuav nws, nws puas yuav hlub kuv ob tug tub? Yog hais tias nws kam pab ntxiv phauj lawv li nuj nqi rau lawv thiab nws ho hlub kuv ob tug tub ces ntshe kuv lam ua siab mus yuav nws, rau qhov hais tias txawm nyob los yim leej yeej tsis los lawm. Nyob ntev mus los ntshe kuv nrog tej neej tsa nyob tsis tau thiab yeej nrog tej kwv tij nyob tsis tau. Yog hais tias nws yuav kuv no, ntshe kuv lam ua siab mus yuav nws. Me tub Thaj Yeeb, neb twb nqa dej los lawm los? Los coj los txawb rau saum txawb no. Tus Hmoob ntawd pheej tuaj nrog koj tham dab tsi na? Me tub Koob Pheej, niag Hmoob ntawd lawv tuaj saib peb xwb os, twb tsis tham dab tsi os. Txhob dag li koj lawm, twb hnov tias tus Hmoob ntawd tias es seb koj puas kam yuav nws no. Me tub Koob Pheej, niag Hmoob ntawd hais li ntawd kog tiam sis mas tseem tshuav tij laug Thaj Yeeb neb, niam hlub hlub neb li, niam yeej tsis mus yuav nws li os, niam yuav nyob zov neb xwb os. Niam, kuv txiv tuag lawm ces koj yeej tsis zov me kwv Koob, kuv txiv tuag lawm ces koj yeej tsis kam zov me kwv Koob Pheej wb os, tiam sis kuv thov koj txhob txwm maj mus yuav txiv, koj nrog wb nyob ob peb xyoos tso. Koj mus yuav txiv tsis muaj leej twg hlub me kwv Koob Pheej wb, wb txom txom nyem os niam. Ua li los mas niam hlub hlub niam ob tug me tub li, niam yeej tsis mus yuav txiv li os. Niam, koj txhob mus yuav txiv os. Ua li os. Me tub, koj twb los los? Es me tub, yog ntawd ne koj mus koj puas ntsib nws na? Kuv mus kuj ntsib nws ib pliag thiab los mas. Yog ntawd ces nej twb sib tham, nyaj nej sib nyiam thiab pob? Es no kuv mus saib nws tham los zoo nkaus li kuj sib nyiam thiab mas. Los yog li ntawd no, no nws puas tau kam yuav koj mas me tub? Hais txog qhov yuav ces nws los kuj hais tias kam thiab no, tab sis nws hais tias nws tus txiv los nyuam qhuav xiam thiab cia kom muab lub koj plig coj los daws kom tag tso, yog kuv nyiam nws tiag no los kav tsij coj kwv tij tuaj nws mam li nrog kuv pais no. Los me tub, es hais rau koj los yog li ntawd ces ua li mas, es cia hnub puav no es muab koj plig daws tas ces koj tuaj coj nws mus nrog koj nyob, tej zaum nws yuav hlub tau koj cov me nyuam thiab os, thiab kuv ntsia los kuj phim koj kawg thiab os. Ua li ntawd mas phauj, yog tias yog los nyob no nyob tias ntxim nws yuav hlub tau kuv cov me nyuam thiab ces cia kuv rov qab mus tsev coj kwv tij tuaj tso es mam li tuaj ua zoo thov cov neej tsa, mam li coj nws nrog kuv pais. Ua li os, kuv ntsia li ntawd los kuj siab loj siab dav thiab tej zaum nyaj hlub tau koj cov me nyuam thiab. Es yog ces twb los lawm ces mus tsev tso, tsaus ntuj ces kuv mus rau mov wb noj tso pw os.